Good morning to one and all. First of all, I, on behalf of Village Committee Shamator Nagaland and the Northeast Network, warmly welcomes our special guest, Shri Chuba Damjen, Deputy Commissioner, Shamator Nagaland, keynote speaker, Dr. Y Nuklu Phom, Chairman NEMSA Shenlok, Longleng Nagaland, dignitaries, NGOs, participants, and all the invitees to this fourth Village Festival 2024. We are so grateful and honored to have you all on this very significant event. We begin our program with a prayer by Miss Naomi, Women Secretary, YBBA. Ho dana manchi akhena jutsu de luda bala. Trimura ne isa kilim yang ne mena shwa ho yang du sho. Ha kim ha ju ha kilim ni mung ha. Mangami kim kalang sisham de de. Ha tingyo ching. Ne mangami atu de sho aninga laki kim ranu alala. Isa shi cham alala shi. Ne kaching sho malanga ji de Jisu Krista mung ching tam khantam laki tsucho. Amen. Respected chairperson, aro yate fourth Millet Festival de mohan la special guest Shri Chuba Temjen, Deputy Commissioner Shamator Nagaland. Taike bishi, tai la mohan pra taike approach kura nishina, tai laga busy schedule thakile bi, tai mohan la etu fourth Millet Festival etu la meets de tai attend kuribole, tai la kam sam sob official la kam chhari kena yate attend kuri dia karne, mohan taike warmly on behalf of Sewa khan pra taike warmly welcome kuri di ase. Aro keynote speaker Shri Nuklu Phom, Chairman NEMSA Chinlok, Longleng Nagaland, taike bi mohan North East Network aro Self Employed Women Association khan pra etu la meet te etu attend kuri dibi koina approach kura nishina, taike iman rasta dur hoile bi tai sob tai laga busy schedule, nahoile tai laga family, tai laga nijor la personal la kam chhari kena iman dur de hoile bi tai rasta iman bia ase, mohan Eastern laga, Eastern phale tu rasta iman bia ase, tai nijor jaga jani ase hoile bi tai laga nari sari olda guri guri kena yate tak punja karne taike bi special mohan warmly welcome kuri di ase. Millet nimite important laga, ki kobo, history etu bana toh hoile moi khan laga aim tu dangor rakhi kena etu laga history tu ami khan start kurishe. Kile koishe koile, ketia moi khan laga Nagaland te aro Shamator district te hoile bi sai jabo, forefather laga vision khan tu etia tu sob harai harai thaka dikhi pai ase. Aro etu hi nohoi, nijor laga mother tongue tak pauri thaka tu dikhi pai ase. Etu karne moi khan bishi mon dukh kuri kena, ketia etu 2019 October, November pra Sewa tu registration kuri kena aise. Etu time te tu ami khan member tu 37, 8 enika hi thakishe. Hoile bi ki kam kurile hi hobo koi kena moi khan enika start kuri kena bisari thaka tu hoile, koa nishina nijor laga mother tongue tak harai thaka aro vision sob harai kena dukh thaka tu dikhibo parishe. Etu karne etu Sewa Shamator te thaka manu khan tu etia tu vision khan, forefather khan laga vision tu ek bar bisaribo lage koi kena bisaribole shuru hoishe. To etu vision majo te kuntu hi lasting rakhi kena khabo pari ase koi kena ami khan etu bisara khan te etu vision opor te millet hi thakishe. Etu karne etia tu millet tu ami khan, moi khan etu Sewa khan pra bisari kena lagabo aro enika promote kuri dibo koi kena moi khan kotha kuri thakishe. Enika hoi kena moi khan 2020 aro 21 te etia tu vision tu bisaribole shuru hoishe. Enika bisari bisari kena etia tu koa nishina Shamator district te bi napai kena bisarishe. Hoile bi last te tinta bosti te olop olop paishe. Etu ki bosti ase koile, Rer bosti, Chashir aro Lyangkongor te olop olop paishe. Etu vision tu jama kuri kena moi khan etia tu lagabole kheti bisarishe. Kheti bisari kena lagabole time te ekta jaga te hi lagaishe koile success hobo pare, success nohobo pare. Etu karne ama khan etu bhag kuri kena lagabo koi kena tinta jaga te etu millet tu lagaishe. Laga tu hoile koa nishina poila pra rakhia vision bi thakibo pare. Kunuba jaga te tu vision bi utha nai. Aro kunuba tu uthishe hoile bi bhalke dhuribo para nai. Aro kunuba jaga te dhurishe hoile bi chiria pra khai dishe. Ena hoi kena olop olop jama kura tu etu ami khan eni 30 dina nishina jama kurishe. Etu jama kura tu enika hi rakhishe koile etia bi manu khan pra najanibo. Etu karne festival tu shuru kurile hi manu khan important tu janibo. Etu karne festival shuru hobo koi kena etu YBC, Yimkhiung Tribal Council khan logote approach kurishe. Etu para moi etu majoti hoile bi kobole mon thaka toh North East Network khan ke bishi thanks kobole mon jai ase. Kile koile tai khan starting te ami khan ke support kura etu hi nohoi, hoile bi aji tak tai khan moi khan ke nachari kena enia support kuri ahi ase. Aro Agri Department Shamator etu khan para bi etia tak aji tak bi support kuri kena moi khan ke enia modot di kena kam khan tu success hobole di ase. Etu karne etu khan ke bi bishi thanks aro khushi pa janai di ase. Ki koa ami koise, etu toh ama khan laga food security dangor ase, health karne bhal ase, medicinal bishi value bishi bhal ase. Etia toh international platform te etu millet laga kotha koi time te ama khan para etu naharai kena preserve kuri kena mili kena kam kuribo karne etu apuni khan logot encourage kuri ase. Once again, I would like to congratulate etia organizer SEWA nishina, Millet Network of India, NEN, aru yate kiman jon ase, district administration. Congratulations and thanks for this opportunity given to me. Makshe. Khyaka ina khabala khiju tanji hingkya khaba. Tanji ha isa jir bürüzü müchi asüde arü khi khi khalama. Tanji ha khishang khi müching yangcho dusho lamzü khi müching yimlo alucho. Tanji ha khalang gilang mochakba yimlo alucho. Dusho alo atsü lang minde alo yancho chingsa lala she. Han shua yukde alakhya. Tanji ha mungji ahikha, azo miji, tansung miji, tanji tanji, jibu tanji, ashibu tanji, amarak shibu dusho, lunso tanji lela. Tanji ha isa jibu rünü, miyam rü yungsho, adungdo mi tsürübo lang, digi agite arala. Tanji ha, yimluba lumin kam ashang zoba mitsimüninde zoba züde arala. Tanji jim züde alakhi hode pangching tuksü goshe, ngude lala, sü tuksü, ro tuksü, thi tuksü, mulungkyang tuksü, harbo tuksü, ngude lala. Tanji ha isa alala tsungkya, nü khide yi nü pü sala jimonü, isa alala nü mulung jide, müchi a züde alabü sanü. Tanji tingkyak akhi kene tham kya chicho, makshe. Hey, Yimkhiung bei, Yimkhiung bu. Naga tsü wo, nüsa alala kilim yap so tsü. Khyaka in tabla ki ju, Tanji tingkyak na thaba. Abi yo adung do, to abi na demu borong so na, ju aki kana tha ko ba. Tanji ha, isa na, kinu ma sam, ching yang cho, dusho, kinu tinye ching, imlua so. Isa jiru buru miji kalanga, ha ju tanji ha, isa jiru lenching kide adung do, jim kalang la kya. Demu tsi kina, isa kam ching abu, aku de imlu ki, khum akhum khum kit kit tsu yong baju, tanji ha ju kalanga. Jula yong, dede she isa jiru buru na, muchit ki, arana, shimu akya wale, hoju ayana arana, muchit ki, kalang la. Juduma le dusho, tanji ha ju ana, dokse apu abu, mucho de la. Adung do se de, mulung dokse, dusho, isa yo ti yo dokse, harabo chi, kidi arung ki la dusho. Jula yong dede she, isa jiru buru na muchit ki, kayim ki tanji ha ju ha, imlu da along ba le, tiam jing dokse re laba na, uba le, tulu chungo se, o imlu da along ki se, ani ka lang she zik da along ba na, nit ba le, yelong a gip sho, chu a yelong a gip sho, ju na, dokse ju mucho, de sho, ashe be, ashang la be, muchit di ala kya, wo ju de masi ki na, tanji dong ka lang ha ju kya ka, jing la kya kya, ani ka lang de she abi, aying kalang na lang she ulo so, munung de abi yipcho, bojuro, jude machit ba le, jude arana shimo de arakya. Jula yo, kini shito lanching tanji ha jua. Kini adung do ji cho, de machi kina. Isa jiru buru bona adung do ji de laga, de she lenso len arakina, tanji ha jua bayok ba le la do. Kini isa lenso len jing tanji jim ha jua, yo chi rejim de ke de la jo, de she, kayim ki, una International Millet Day sa wa le kayim ki announce sa wa kana, ala ala sung yak na, yo chi ra ala ala sung yak na, ala ra sung yak na, tanji jim ha jua, kidi adung do, zu yong bu kalang gama wa do. Ho ji do masi kina, tanji bo na, har bo ching rong jo. Isa weight loss to so, isa pang ato to so wa le ti hi de, isa pang ching mutang muru hi de, puk bo ato to, ke po kya de ala kia, tanji na, rongcho zo, juku de rongcho le de so, tanji ha chinga, calories, abi tsu de gumdia zo. Ho ju tsu de la ki na, isa yo pang mutang ki ha ala la, ju de kyam de zo shi zo zo, ma nye bo chen, isa yo blood sugar, ha ju, low shi zo zo, ha ju ku de shi zo le de so, tanji singa, glycemic index ala de so, ho ju na, function si yo de na, isa diabetes sa de do, ha ji su wale, isa yo blood, teman sugar low si so, ju na diabetes bo, har bo jing na, kum ki de la so, ma sam bo ching, isa yo pang ching aba, cardiovascular de so, English na, ho ju problem she, solve so, ju de ma le, bo de ma de ma, ha de bo jing, ju na rong ba le, kam ji so, pi bo ching, asthma de so, immune system de so, digestion bo ching khide rong so de so, jumon isa ala la na har bo, rong shi bo sung yak na tanji ha, muji de lan de de ki, kam jai so, mak. Millets to alag eku nohoi hole bi it's rich in fiber. Iron, potassium, zinc, aro vitamins. Aro ekta to it's gluten free. Ki mane bishi manu allergy thake, aro especially internal and external. Etu khan karne to aro millets is one of the most ekdam bhal wala. Tai khan bhat karne. Etu because allergy bi nahi, etu laga piche te millets laga bhal ekta to it's much more digestible compared to rice. Etu pra bura buri khan ketia treatment jabo, nohole ketia manu ekjon bimar hobo, Western country te to bishi, bishi wala etu millets laga etu bi suggest kuri thake from the medical point of view. Etu pra aji yate kotha kobole bishi nai. Aro koa nisina, I came here not to speak, not to teach. I came here to learn from you. Apni khan ki dikhabo, apni khan pra ki samjhai dibo, etu learn kuribo, aro moikhan bi jai kena, later stage te jai kena, dusra log bi koi dibo, aro age te koi kena aha nisina. Different training, different symposium, utu nisina district te bi. Khali town te nohoi. Hoile bi bosti bosti kisam kisam te. Utu laga encourage kuribole karne more scientific training, more scientific teachings karne, and then more scientific research. Utu karne we will, at a later stage, we hope that we will collaborate with State Agri Research Center. Aru khali utu nohoi na North East nohole India te bi moikhan laga product utu showcase kuri kena moikhan taikhan ke invite kuri na aru research, further research karne bi moikhan aji laga din pra utu promote kuri dile moikhan laga future generation karne bi it'll act as a source of sustenance. Khali sustenance nohoi de, hoile bi economic productivity aru income generation for our rural youth. To yat pra shuru kurina, aji pra shuru kuri dibo. Kali porsu bi, khali aji din laga nohoi, hoile bi suggestion aru moikhan laga vision to aji pra shuru kuri dibo ne kurina, eni khata pra janai di ase. Time dia karne khushi paise. Thank you. To moikhan la yate departments khan alag alag pai thaka, especially Department of Agriculture khan ke bi moikhan specially acknowledge kuribole mon jai ase, because moikhan every year etu festival kuri thake, aru etu hodai sal la festival te Department of Agriculture has been one of the biggest supporter moikhan karne. Etu wa tahan ke hoishe khushi bole bi moikhan la phane wa thank you kuni janai di ase, especially as NEN moikhan la na. So because as an organization, as North East Network, as be it Sewa or be it even Mini, moikhan hoishe koile toh collective strength la opor te, partnership la opor te bishi ekta dangor bisas thake. And then we hope that you will continue this partnership. We hope that you will continue to collaborate with us. As I come to an end, I would want to say that let us all continue to strive towards building our community, towards a food secure and especially towards a food sovereign community. No? Yinmi chilabo isa mujo dalabo isa tren trembo nunung siso. Kinyi isa Shamator district ching Adungbo Thrünpuh Sibabo hodene Millet Festival phikhi wuside halang ki kimanchin zidakte isa manga meside aro adai ki chine akyam tunene isa beki maksad dicho. Shi chamlu ala la thumane manga isya. Kinini mung kede ke ha tanjinyo sungyakna manchi saga malakya. Shi chamlu ala la ne alo mishi ase ki langka ma doba chi dudishe. Har ala la numere da ki ado kalang kam sha. Muduk lodi haching officials bo kede kala aning ala ki la da chu kishe. Nemi chir bo har bo ho dene. Mi chir bo kilim biang. Lumlung asibe chide. Leisho ha ho de aiken asibe kalang ching. Linso lin ching la da ba. Ha ho de mung me kya do sishi ba. Limbir ba ala la kilim she. Shanu kutsip asi manga chang. Araken ala ching mung me de mi ko ba thamana manga chang. Chaga hashi isa man charin salu ki tingkyak na. Makshe chide. Dish aning ala ki kimshi ne ka chizo dide. Krista Jisu muchina tam kanam cho ne malong sa. Amen. Tadi itia